Azul fell-awen. Abrid-agi ilaq ur ntettu ara afennan-nneɣ nniḍen ameqqran, Ayt Mangellat. Nekk ad wen-d-xedmeɣ taɣect-nni deg s-yeqqar "Ttnadiɣ fell-am". Du coup, donc, bac kan nezmer ad t-id-netbeɛ, la guitare ilaq ad tili tergli un demi-ton plus bas, c'est-à-dire l'accordage standard izeyyer akken i yenna dagi. C'est-à-dire kun nxeddem capo dagi ad d-yeffeɣ l'accordage standard. Donc lexyuḍ serrḥen akk si une case. Akka nezmer ad d-netbeɛ Ayt Mangellat, taɣect-agi ma ad tt-id-yettɣenni. Donc voilà, taɣect-agi teḥwaǧ quart de note, bien sûr, comme la majorité des chansons n Ayt Mangellat. Donc voilà, c'est tout ce que j'ai à dire, elle n'est pas vraiment compliquée. Donc si ad tt-id-netbeɛ, ad nrepérer les notes, après ad tt-nɛawed s ttawil, s ttawil. C'est parti. Bon, ad nɛawed déjà la partie-agi tamezwarut, après ad tt-neqleb. Donc, commencer troisième fil dans le vide. Tremarquem deg aḍad-agi ǧǧiɣ tagi parce que pour éviter ad tekkseḍ ttarra, xaṭer lukan tekkatem lxiḍ deg ufella, dagi yettekka, u d wad dans le vide. Ad ɛawdeɣ encore une fois. Voilà. Ad tt-id-qlibeɣ s ttawil. Neɣ ad t-id-netbeɛ en même temps. Allez, c'est parti. Voilà, après ad yuɣal toujours à la refrain amezwaru-nni. Donc. Voilà, dagi ufiɣ-tt-id kan anda tella. Donc, ayagi tt-id-teqlib. Donc, deuxième fil, deuxième case. Kien yessexdam des fois wagi, xaṭer ma, des fois ma tremarquem, des fois l'histoire n les vides-nni yessexdamen deg la guitare. Des fois, la chanson tḥebbes quelque part, ccɣel ma d-tiniḍ tettrespirer ciṭuḥ. Donc, à ce moment-là, remarqueɣ belli zemren ad xedmen un vide. Donc, en fonction n wanda teḥbes taɣect, ilaq le vide-ines. Akken dagi taɣect-agi teḥbes dagi. Donc, tzemrem ad txedmem le vide avec le vide. Donc, ma yers uḍad-nwen i la deuxième case, le vide-ines, la deuxième case, d le vide, ad tezgilem un fil, deg afsan deg ufella. Ad txedmem un exemple. par exemple, dagi neḥbes, le feed ad d-iffeɣ deg terrain ufella, deg wagi ufella d le feed. Lukan le premier-agi n wadda neḥbes. Donc, c'est exactement la même note. Ma yella tagi, par exemple, d do, ben, afeṣṣun deg ufella ad d-iffeɣ d do, la gamme supérieure, ainsi de suite. Donc, juste pour un petit détail, le feed amek ara nxeddem. Ad d-ɛawdeɣ taɣect-agi. Voilà. Si ad d-ɛawdeɣ encore une fois s ttawil. Voilà, dagi tesɛa taɣect-agi-nni. Donc, ad tt-xedmeɣ, ad d-ɛawdeɣ au même temps ma t-id-teffeɣ, bac ad twalim rrica diɣen. Parce que rrica, acki s ttawil, c'est pas évident. Voilà, tanemmirt i Dda Lewnis. Et puis, voilà, taɣect-agi elle est relativement facile, donc tzemrem ad tt-répétim, tzemrem ad tt-tewtem assez facilement. Tanemmirt-nwen, et puis à la prochaine fois.